tilbúin. Já. Skipa. Já. Skipa. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Skipa. Já. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Skipa. Já, satt. Tilbúin. Skipa. Hver þar? Skipa. Skipan. Hver þar? Já. Skipa. Tilbú, ég vil. Tilbú. Skipa. Já. Hver þar? Skipa. Tilbú. Já. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Tilbúin. Já. Hver þar? Skip. Thank you.
tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Hver þar? Skýja hann. Tilbúi. Hver þar? Hver þar? Já. Tilbú. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Hver þar? Tilbúin. Skipan. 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 Hver þar? Já. Hver þar? Já. Já. Tilbú. Já. Hver þar? Skipan. Skipan. Tilbú. Skipan. Tilbú. Já. Já. Hver þar? Hver þar? Já. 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 Hver þar? Samþykkt.
Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipa. Hver það? Skipa. Hver þar? Skipa. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipa. Skipa. Já. Já. Satt. Hver þar? Skipa. Tilbú. Tilbú. Já. Skipa. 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 Tilbú. Satt, satt. Hver þar? Hver þar? Skipa. Hver þar? Skipa. Tilbú. Já. Skipa. Hver þar?
Skipa. Skipa. Tilbú. Hver það? Tilbú. Satt. Satt, something. Skipa. Já, something. Atrás. Hver þar? Hver þar? Skipa. Hver þar? Skipa. Skipa. Tilbú. Hver þar? Tilbú. Hver það? Skipa. Já. Hver þar? Skipa. Hver þar? Hver þar? Já. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Samþykkt til orrustuslag, já. Hver þar? Hver þar?